ras arall ar y trac sydd ychwynebu chi tro yma, ond bydd angen bod yn wyliadwrus i lwyddo. Cadwch eich nerfau yn y ras wy ar lwy. Hwn atgoffa fi o mabod gampau ysgol Tregaron. Ydw, fi yn hyderus. Fi wedi profi bod da fi'r cyflymdra, ond yr wy na, mae'n enfawr a mae'r llwy yn fach. Pwy fydd yn dda yn hon, hiw siwr o fod, mae'n rhywbeth mae'n edrych mae'n gallu neud. O'n i wrth y modd efo mabol gampan o'r ysgol gynradd, de, ac o'n i wastad yn ennill y ras wy ar lwy. Reit, chdi, fi, da ni'n mynd i ennill Wynfred. Oce? Ia, do, dwi wedi enwi'r wy, mae hynna'n mynd i helpu ni. Da ni'n dîm, da ni'n mynd i ennill. Gafon ni ras wy ar lwy masif efo ysgol Sul blynyddoedd yn ôl, ond ar wahân i hynna, dydy o'n ras dwi'n cymryd rhan yn aml na di. Na, dim nawr, sori, dwi yn y zôn. Na. Dwi'n canolbwyntio, dwi'n ychmygu bod y wy a'r lwy yn fy llawi. Fy hoff wy? O ie, wedi ffrio. A fi'n mynd i ffrio'r gwrthwynebwyr heddi. Ti'n bo be? Dwi'n edrych ymlaen at yr her yma. Dwi'n meddwl fyddai'n dda yn yr hyn yma. Dwi'n excited, bost! Pwynt i'r person cyfle yma. 7 o bwyntiau i bwy bynnag sy'n dod yn ail, a na 6 pwynt, 5, 4, 3, 2, ac 1 pwynt i'r collwr. Ac os yw'r wy yn cwmpo o'r llwy, mae'r cystadleuwyr yn gorfod dechrau o'r dechrau gyda'r cloc yn dal i redeg. Wyt ti'n barod i golli, Jack? Licio beth ti'n neud yna, ond nid y colli, ennill fi'n mynd i wneud, Lloyd. Fi am wneud ras cracin. Nice? Nice. Dwi'n excited am y ras yma. Barod, boys? Barod? Barod. Ar eich marciau. Barod! Ew! Oh my God! Yn drop o fe! O'n i dros y lein! Come on! Ni'n hapus o'na, ond ni'n galed dros y 10 metr gyda. Na pam ti'n mynd i nickwyr. Ti'n hapus da, na pam ti'n mynd i nickwyr. Ni'n hapus. Oedd boed yn sieta bach yn gwthio gyda gwyntau hefyd gyda hwn, so watchwch yr replay. Oi, Jet! Job fi yw dweud am y replay. Amser am y replay. Ac oedd hwnna'n ras gyflym. Mwy cyflym na ffrio wy. A cyn i ti ddechrau cwyno, Jet, fi di checo VAR a mae Lloyd yn croesi'r llinell gyda'r wy ar y llwy cyn bod e'n splatio ar y llawr. Gareth, ti'n mynd lawr. Ti'n licio dy wyau wedi berwi? Chos fi'n mynd i sgramblo ti. O iawn, ie, con i mynd e. Con i mynd, nawr ni'n siarad. Nawr ni'n siarad, go boi. Ti'n licio hwnna? Ie, look hwnna. Mwy hwnna, come on, mwy hwnna, come on. Ti'n mynd arall dy fi. Iawn, boys, da chi barod? Ar eich marciau, barod! Chi'n gwybod y reolau? Nôl i'r dechrau, boys! Lew, gyflym! No! Ddwywaith. Am hwn, dal i redeg. Go on!
Man, look in. Ni wedi rhedeg 2 ras. Dwi'n cysau wyau. Chi di redeg 2 ras achos netach chi adael i'r wyau gwmpo. Oedd hwnna'n shambles llwyr, boys. Hanner awr wedyn, Gareth yn croesi'r llinell, a Luke ddim yn bell tu ôl. Da iawn, boys. Hei, Huw! Hei, Leia, fi'n mynd i gael 8 pwynt ar yr ras. Gan i weld, ia? Gan i weld, ia, boi? Wyll dim i lawr, boi! Leia a Huw! Ych chi barod? Barod! Ar y glociau! Barod! O, fe'n ein gwrs! Good game. Gogs am byth. Gogs, lad. Chdi nath ennill, Leia. Sori Leia, Huw nath ennill o drwch blewyn, ond oedd y ras na mor agos. Ac yn wahanol I Gareth a Luke, nath yr wyau aros ar y llwyau. Becca, Hei. sut ti'n teimlo mynd yn erbyn fi? Dwi'n barod I gracio chdi. Oi! Da wan. Cadi, Becca, mae'n pwysau ymlaen. Barod, Cadi? Barod. Ar eich marciau, barod, Nes I orffan lot a glisach na chdi, fe? Oedd na'n iawn oedd. Dwi'n meddwl, a dwi'n well pob un o'r lot gwyd. Fi'n hapus da hwnna, be bynnag. Craclus, parchus, ia. Solid. Taclus, parchus, solid. Ddim yn eiriau bydde selwybydd proffesiynol fel fi'n defnyddio fel arfer I ddisgrifio ras, ond da iawn chi. Natach chi sgramblo tuag at y linell derbyn a chroesi mewn amser da. Mae Criw Stwnsh I gyd wedi cystadlu gyda'r wy a'r lwy, ond oedden nhw'n llwy ddianus a bwy nath gracio dan y pwysau. Wel, dim Lloyd. Mae'n ennill 8 o bwyntiau. A 7 pwynt I Jed, 6 pwynt I Huw, a Leia yn ennill 5. 4 I Becca a 3 pwynt I Cadi. Gareth sy'n derbyn 2 bwynt ar ôl ei ras i'w angofio. Ac 1 pwynt I Luke. Oedd ei ben wedi ffrio. Cari jokes o ie. Leia, os fwy dy ti? Wel, oedd hwnna'n lot o hwyl yn dod. Oedd o'n exciting dod. A mae rai fi ddweud, oeddech chi gyd yn crackers. Ond pwy sydd I ennill? Pwy sy'n barod I gweld y sgoriau, te? Ie, gwed. Ti sy'n neud e? Pwy sy'n neud e? Reit, mae'r canlyniad yn mewn. A sgors chi heddiw wedi cael ei ychwanegu at sgors her wythnos diwetha. Felly, yn gyntaf, y golygus, yr anhygoel. O, ti'n gwybod beth? Y golygus, yr anhygoel. O'n i'n meddwl Lloyd, fiwe, gyntaf. Please, na! O bwyntiau, top y restr unwaith to. Reit te, yn oil Jed. Gydradd trydydd. Diolch. Leia a Huw. Gydradd pumed. Gareth a Luke. Da iawn, boys. Ac yn saethfed yw... Becca. Nes i'n gwantr hwnna, fyd! Nes i'n gwantr hwnna, Extra fee card. Felly'r person cynta I adael y stadiwm yw Cadi Beaufort. Ac wow. Ac yn anffodus, ti'n gorfod wynebu cosb cawod oer.
mlaen i hwnna. O, gadi fe. O, ti'n ôl dy drai, Rob. Tra, Cadi. Ar ôl rownd 2, Lloyd sy'n ar y blaen gyda 16 pwynt a Jed yn cadw'r pwysau ymlaen 2 pwynt tu ôl iddo fe. Ond mae'n agos rhwng gweddill y pac hefyd. 3 pwynt sy'n gwahanu Leia, Hugh, Gareth, Luke a Becca. Cadi, amser i ti wynebu'r gawod oer. Sa'n edrych mlaen am hyn. Tro nesa, yn y stadiwm!